Halo semuanya, kembali lagi di Frag Gaming Store Channel bersama Jujur di sini, dan kali ini kita akan membahas sebuah mechanical keyboard yang sangatlah simple, sederhana, dan yang pasti affordable. Kira-kira seperti apa keyboardnya? Keyboard ini adalah dari brand yang sudah kalian kenal pastinya. Tonton terus videonya sampai selesai. Ini dia keyboardnya. Keyboard ini adalah dari brand Robot, yaitu Robot Workmate 4 Wired Mechanical Keyboard. Dan untuk brand Robot ini sendiri tentu saja sudah sering kalian dengar ya. Brand ini lumayan umum kita temukan di toko-toko offline di sekitaran rumah kita, di counter, seperti di aksesoris kabel-kabelnya maupun di earphone-earphone-nya. Itu juga sangat banyak kita temukan tentang brand Robot yang satu ini. Jadi bisa jadi keyboard yang satu ini akan mudah kalian temukan di toko offline di sekitaran tempat tinggal kalian, namun tentu saja ada di merchant online store gitu. Dan dapat kita lihat sendiri di sini di bagian belakang boxnya dapat terlihat beberapa spesifikasi unggulan dari Workmate 4 yang satu ini, yaitu ada klasik 63% compact design, 63 keys, lalu full keys anti ghosting, dan juga with combined quick multimedia hotkeys. Jadi ada function multimedia hotkeysnya. Jadi tunggu apa lagi, langsung kita lihat aja kira-kira apa isi packaging dari Robot Workmate 4 yang satu ini. Dan tentu saja di sini untuk isi boxnya tergolong cukuplah sangat simple. Di sini dapat kita langsung lihat ya, di sini keyboardnya ini yang kita dapatkan berwarnakan putih dengan ABS case berwarna putih, lalu juga dengan keycaps putih tapi dengan aksen warna hijau. Jadi untuk fontnya di sini menggunakan warna hijau gelap sedikit ya. Dan juga di sini kita juga diberikan aksen keys yang juga berwarnakan hijau di bagian escape, lalu spacebar, enter, dan juga backspace. Dan di sini kita juga mendapatkan sebuah instruction atau sebuah user manual ya, dan juga kartu garansi dari Robot yang satu ini. Lalu di sini kita juga mendapatkan sebuah keycaps tambahan, alias di sini keycaps standar putih dengan font hijau untuk menggantikan spacebar, escape, backspace, dan juga enter semisal kalian ingin mengubahnya menjadi warna full white saja, tidak ada aksen hijaunya. Dan juga terakhir di sini kita mendapatkan USB Type-C to USB Type-A kabel, yang mana di sini kabelnya berwarnakan putih sesuai dengan warna case-nya, dan juga untuk ujung Type-C-nya di sini berbentukan L-shape karena posisi USB Type-C port di keyboard yang satu ini ada di bagian sebelah kiri keyboard, bukan ada di bagian belakang. Oke, itu saja untuk isi packagingnya, dan memang tergolong sangatlah simpel ya. Tentu saja seperti yang aku katakan, keyboard ini memang sangatlah sederhana secara dari spesifikasi dan juga dari desainnya, dari overall menurutku keyboard ini adalah keyboard yang sangatlah sederhana. Langsung kita bahas saja untuk keyboardnya. Di sini keyboard ini memiliki desain yang menurutku terkesan old school. Di sini dia mengambil aksen frame case yang tidak menggunakan top case yang mengelilingi sudut atau sisi-sisi keyboard ini. Jadi kita dapat melihat warna switch yang ada di sini melalui bagian samping. Jadi terkesan keyboard ini floating ya, seperti keyboard gaming pada zaman dahulu. Dan juga kalau kita lihat dari build quality case-nya, walaupun dia masih menggunakan ABS case, di sini menurutku build quality-nya sudah sangatlah cukup bagus untuk harganya, dan bisa dibilang sudah cukup rapi dari sisi finishing-nya, tidak ada finishing yang sangatlah jelek di sini. Jadi menurutku bahan atau build dari case keyboard yang satu ini sudah sangatlah bagus untuk di harganya. Lalu kalau kita melihat di case-nya lagi, di sini kita juga diberikan sebuah adjustable fit satu tingkat saja di bagian bawah, jadi tidak sampai 2 ataupun 3 tingkat ya di sini. Itu bisa kalian gunakan semisal keyboard ini terlalu rendah, karena bisa dibilang ketinggian keyboard ini tidak terlalu tinggi ya. Jadi bisa dibilang keyboard ini memang terkesan sangatlah compact, apalagi didukung dengan layoutnya yang 63% saja alias 63 keys. Dan ngomongin tentang layoutnya, di sini ada yang aku suka, walaupun dia mengambil layout 60%, tapi kita masih diberikan dedicated arrow keys dengan mengorbankan control keys yang ada di bagian kanan.
Dan kalau kita ngomongin layout keycaps, di sini kita akan melihat keycapsnya juga. Seperti yang nanti aku bilang, di sini keycapsnya ini berwarnakan white dan juga dengan font yang hijau. Ada pilihan satu lagi untuk robot yang satu ini, yaitu dengan keycaps white dan juga aksen biru. Jadi, dan untuk kualitas keycapsnya di sini menurutku cukup saja. Di sini yang bagus dia sudah menggunakan PBD keycaps, dan kalau aku lihat di sini dia sudah double shot ya. Dan menurutku secara ketebalan memang tidak begitu tebal, seadanya saja. Tapi paling tidak dengan adanya PBD keycaps tersebut, kita tidak usah mengkhawatirkan memudarnya warna dari keycaps yang satu ini, karena pasti akan lebih tahan lama daripada ABS keycaps. Turun dari keycapsnya kita akan menemukan switchnya. Di sini switchnya hanya satu pilihan saja, yaitu menggunakan OTEMU Red. Tidak ada pilihan lainnya, dan menurutku itu pilihan yang bagus ya. Hanya mengambil tipe linearnya saja, karena menurutku itu tipe yang universal, pasti akan disukai oleh banyak orang. Dan di sini sayang sekali memang untuk switchnya ini tidak bisa ganti-ganti, alias di PCB-nya ini belum hot swappable. Jadi kalian kalau mau mengganti switchnya ini, kalian harus melakukan solder atau desoldering ya. Dan untuk switchnya sendiri menurutku tidak ada pembicaraan lain ya tentang OTEMU Red switch ini. Ini adalah switch basic yang sering kita temukan di keyboard-keyboard affordable. Secara kualitas dia sudah sangatlah cukup baik untuk di harganya, dan juga untuk feeling typingnya pasti sudah sangatlah cukup untuk sebuah mechanical switch dibandingkan membrane ya pastinya, seperti itu. Jadi itu saja untuk fitur-fiturnya memang, dan di sini untuk koneksi sekali lagi dia hanya menggunakan koneksi wired saja, tidak ada koneksi wireless sama sekali. Dan untuk experience dalam menggunakan keyboard ini menurutku ada satu hal yang suka, yaitu adalah compactnya lagi sekali lagi, dan juga di sini masih ada shortcut yang ada di bagian keyboard ini. Jadi shortcutnya itu masih di printing di bagian keycapsnya ya. Ini memang sebuah plus minus ya, mungkin untuk kalian ada yang suka untuk shortcutnya ini tidak di print sama sekali, atau mungkin kalian ada yang suka untuk shortcutnya ini tetap di print di bagian keycapsnya. Kenapa begitu? Karena kalau memang keycapsnya ini masih ada shortcutnya, alias masih ada printing shortcut, itu kita akan lebih mudah untuk mengingat atau tidak usah repot-repot untuk mengingat shortcut function keys-nya. Dan di sini untuk function keys menurutku dia sudah cukup lengkap ya, dari multimedia, F-row dan juga lain-lainnya, jadi sudah cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari. Dan memang sesuai namanya di sini work made for mechanical keyboard. Di sini menurutku mechanical keyboard yang satu ini ditujukan untuk kalian yang memang menggunakan PC kalian atau laptop kalian sehari-hari itu hanya untuk bekerja saja. Dia tidak memberikan fitur-fitur yang sangatlah wow sekali lagi, dan secara typing feel experience menurutku Workmate 4 ini sudah sangatlah cukup sekali dalam menemani kita. Dia masih memberikan feeling mechanical switch yang sangat satisfying, walaupun untuk suaranya bagi kalian yang sudah merasakan keyboard-keyboard yang lebih mahal dari ini, pasti kalian akan ada rasa kecewa dengan suara keyboard yang satu ini. Namun untuk harganya sekali lagi menurutku Workmate 4 ini adalah pilihan yang sangatlah cocok untuk menemani kalian dalam kegiatan sehari-hari kalian. Dan untuk harganya sendiri, robot Workmate 4 ini dijual di harga 200 ribuan saja. Jadi ini adalah pilihan mechanical keyboard yang sangatlah affordable di harga 200 ribuan saja, dan menurutku fitur-fitur yang diberikan sudah sangatlah cukup. Oke, bagaimana menurut kalian tentang keyboard yang satu ini? Bisa tuliskan pendapat kalian di kolom komentar, dan juga terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka, dan juga share ke teman-teman kalian yang mungkin sedang mencari keyboard yang affordable. Jangan lupa subscribe ke channel kita untuk melihat review-review menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.